ត្រកូលធ្លាប់មានអាចខ្លាចជាក្រអ្នកខូចអ្នកល្អស្លាប់តាល់តែអស់អ្នកសង្វេគកន្លែងហ្នឹងអ្ហាបងអ្នកខូចអ្នកល្អស្លាប់តាល់តែអស់អ្នកធ្លាប់ស្រឡាញ់ស្លាប់ឥតរើសមុខទាំងម្ដាយឪពុកស្លាប់សែនស្រណោះឃើញទេទាំងម្ដាយឪពុកនឹងស្លាប់សែនស្រណោះជីវិតសូនទៅនៅសល់តែឈ្មោះដូច្នេះអ្នករស់ ត្រូវមេត្តាគ្នាបងហ្នឹងហើយខឹងតិចតួចក៏ឈប់ឆាប់បាត់ទៅវិញទៅណាញោមបើខឹងអីក៏ឆាប់បាត់ទៅហើយបើមានរឿងអីរឿងខ្លះអាចយោគយល់គ្នាបានក៏យោគយល់ទៅពីព្រោះជីវិតនឹងខ្លីណាស់បងអញ្ចឹងហើយសូមឲ្យញាតិញោមសប្បាយចិត្តរីករាយហើយឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះផងដែរខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាសូមជម្រាបដំណឹងល្អមួយទៀត សាលមិញជម្រាបម្ដងហើយប៉ិនថ្ងៃនេះដោយសារញាតិញោមថ្មីថ្មីច្រើនអាត្មាសូមជម្រាបថានៅវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាខ្ចាស់យើងនេះមានពិធីបុណ្យធំមួយទៀតហៅថាបុណ្យបញ្ចុះខណ្ឌសីមាបើឲ្យបុណ្យនេះប្រារព្ធចំនួន1ខែបើពីខែ ថ្ងៃទី1ខែមេសាដល់ថ្ងៃទី1ខែឧសភាអញ្ចឹងទេក្នុងរយៈពេល1ខែហ្នឹងញាតិញោមមកថ្ងៃណាក៏បានញោមលឿញោមលឿអូហ្នឹងហើយមួយខែអញ្ចឹងមកថ្ងៃណាប៉ុន្តែពេលមកហ្នឹងមាន កម្មវិធីប្រចាំថ្ងៃនឹងគឺមានសម្ដែងពធទេសនាមានការចូលរួមពីពុទ្ធបរិស័ទក្នុងកិច្ចការចូលរួមបុណ្យពីព្រោះព្រះវិហារវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាខ្ចាស់នេះយើងបុកគ្រឹះកសាងឆ្នាំ 2013ថ្ងៃទី29ខែមិថុនា chẳng đào phê bì bọn đập bay mà đào bì bọn mà phê bay chấm luôn vào màn chân nằm nhóm đọc chân nằm chẳng cầm rộng bò vật dưỡng ní cứ riếp đọc chân nằm phương dưỡng mếch ai bán bình cháu khăn để xảy mà phê đệ bốc cử bê vỉ hìa vật bà sát sát khả đạc chạp bò dưỡng nâng គឺអត់តានមានសមត្ថភាពដូចរាល់ថ្ងៃនេះទេញោមពេលដែលយើងបុកគ្រឹះហើយយើងចាប់ដើមធ្វើកុដយើងចាប់ដើមធ្វើផ្លូវយើងចាប់ដើមដាំដើមឈើយើងចាប់ដើមចិញ្ចឹមប្រសងនិយាយទៅគឺថាសពគ្រប់តែម្ដងបងអញ្ចឹងរយៈពេល 10 ឆ្នាំហ្នឹងគឺថាមិនមែនផ្ដោតលើតែព្រះវិហារហ្នឹងទេគឺចិញ្ចឹមប្រសងតាំងពី 3 អង្គឥឡូវឡើង 256 អង្គហើយ นั่นไงลูกมื้อไงอ้อ3กระรองไงมันดังชันຫມົດເດນັ້ນໃຫ້ຈັ່ງເຈິງເຄີຍວ່າເຈິງໃນທີ່ນີ້ເຈິງຈັ່ງຈຳປະສັງເຈິງກໍສ້າງທົນທຽນປະສັງພ້ອມເຈິງກໍສ້າງຮູບະວັນບຸກຄົນສໍານັງອາກີໄດ້ຊິເສນາສະນະຖວາຍຈຸມພູປະສັງຈັ່ງໃຫ້ຍິດຍົມໄດ້ບານເຈີຍມາຊິພິເສດບົນກະທິນະຕຽນນັ້ນ เอาแต่บ้านโจรวมตัวใบมารอยเรียลก็โยมคลายเตอร์เชียร์มาจ้าเปรียบวิเฮียนังได้จังให้บ้านเปรียบวิเฮียนนี้อาตมาอุตตือจมพัวมาจ้าสัทเทียกรบรูปมันเมียนเนี่ยนามันเนี่ยดัดมุกเชียร์มาจ้าเปรียบวิเฮียนนี่เต้คือเย็ดโยมต้องอ้อเนี่ยแต่บ้านเชยมาบนในวัดนั้ง คือสัตสังตายเชียมาจ้าเปรียวเฮียต่างอ้อเนี่ยหรือได้โยมหรือได้จังโยมคือแต่ดังทายโยมต่างอ้อเนี่ยได้มาบุ๋มเป็นบนในวัดประสาทสระกระดาษจ้าหรือมันบานเมาในกราวประเทศใดขนมประเทศตามบรรดาขาดเซ็งเซ็งเอาแต่บานโจรวมติดใดจรังใดมวยรวยเรียลพรำรวยเรียลใดคือสัตตายเชียมาจ้าเปรียวเฮียต่างอ้อ จังไปยื่นเชื่อมาจ้าเปรียวเฮียให้ดองไงฉลองยื่นมารือมันเมาเมารือมันเมาให้มาคายพร้อมมันเมาไม่นั่นโยมนะ
ngày chân sôm ai nhiệt nhôm đại chiêm mà cha pre vệ hiền vật và sát sát cả đặc cha đi chơi màu bồn từng ọc ni nấu pe đọc lấy khẩu mục này bầu mình du tê khai ni khai với chị cà khai cái đó khai thân nụ chân đặt khai thân nụ đặt năm á ta đặt năm rộp khai mẹ cả ra khai mùi công phê khai pì mì ní khai bầy mê xá khai bốn chạp đà mê tăng vì ngày tì mùi tầng chân nó sao pram khai tiệt pram khai chiêng tiệt nâng đó bởi thị bôn cả thân bởi thị bôn bởi châu khăn đệ xây ma vật và sát sát cả đạc chả hai nâng ấy bì bố ấy ban dương phư là hốt đo mùi khai bì bố ăn ở cửa đo mà chắc bởi hìa nâng ấy bố mà chắc bởi hìa khá con tha bà mùi sập đá đôi chạp bê màu bàn nâng ấy tái bà mùi khai con ai màu bàn ai bởi nhôm nơi cao vật tế mùi sập đá bù dân hóa ơ bà đấy nhôm bù dân hóa nâng ấy thinh thông đồ mong đồ ngày đồ dục nâng cứ tham màu ạ rùi tế tại bà mặc khai bù dân hóa mà tết nó sao bây giờ tết tiệt chẳng ai mặc khai mà nó tết nhôm buồn là tình chẳng mà tất sao về tất tiệt ai mà chỗ ruộng bàn chẳng hãy cứ ta nơi khnông bị thị bôn cả thân là tiền ní nhom bạc na sôm bạc ca chụp lâu ca vì pro khai môn môn nước mình toàn chụp ba đây phần này à lấy chụp ba hai ba chụp lâu ca hãy cứ chạp bị ngày tì muối khai mây xa đó ngày tì muối khai u sụp hiền hay nè sau cả tham ăn nước sập chết o hay nè chọn bị cho xì mà nưng cha cha nó nhớ mà dụ ba sập, à dụ chặt sập, ai mà thằng ai che tè sình chân cật thằng lùm chay, cả ban phải cho khăn để xây ma, cả na bờ ban phải cho khăn để xây ma hai tới sập tới còn bất phê chật đài nó nghe nè phù mặt tham à nè, à lớn nè để còn từng từng rồng trăm bồn phải cho khăn để xây ma nó sập, nấu tận nè nấu rùa chẳng sâu mọi nệ ruốc cũng ao đài cái rồi đôi nệ sập tàu nâng hồ chẳng sâu mọi bàn chơi cho ruộng từng ọc niệm chỉ trong cái rồi ní nhom bạc cạn na sông thay nhom no o bực côn chấm bùa ông kru cộp ông nâng bột bò rơ sát cộp bàn đạp khai trong từng o tu từng prairi chiên đại trạng cam bị chi hay đôi miên nệ cào bự tê kha bực mình nâng khơi đôi miên nhom mau bị xả rớt âm rên nhôm bị New Zealand khla đại quạt màu lên côn trâu nơi sọc mái hay lưu tầm nâng tham miên cam và thị bon gật thân nơi vật prasad sakadaksha dương nấy có quát chơi mà châu ruộng đài chân miền này thập bon nấy tiếng nông nâng cao vật tế hay chưa bị sát cứ put thập bò ra sát tu tiếng vật tế nâng ai để dễ bàn thạch tra ơn khai nông chùm nâu này khai chương mà phê pram khai trong nó cứ thả ai chương mà phê à đại chơi mau cho ruộng chẳng hay sôm bồn ngày ní tụ bay nhôm kha cất phải nhập về hai tờ môn cái đây tụ bay nhôm kha nơi rồi hốt bàn về đào toàn nơi nông vật prasad sa cả đa cha ruộng khnề ní cái đây sôm nhiệt nhôm tầng o bàn sầm rạch bồn của sao smart khnề hay sôm bàn chỉ phải cháy nơi cà rụt phật trả tốc nếu bê đã khai khẳng mục này còn bấy khliêng khliệt lại xông ạ nụ mô tên ni chẳng bàn bổ ràn dưỡng kỳ lực thà phư trấu sơ bầu lùa tại bà phư khóc mà nô ọt phà nhôm đã lưu viện nâng đó nâng phư trấu sơ bầu lùa phư khóc mà nô ọt phà mà nô khai tờ muối và ọt mà muối nâng à muối nâng ọt phà tiếp trọng nền tên này nàng chân bên đây thà cột sát tháp ban cột cây càng nghe tiếng cây càng nghe rót tiếng cây càng nghe ai cái chuẩn tiếng cây càng nghe sát na nó còn chẳng đại dương thưa tới việc là o về mình trầm tại luôn ai nhận thưa là o về sai khi bằng hàng cũng ru là o đó nhận được tay ấy chẳng tôi đi xong anh nhận nhôm anh đăng thà ca này gì sẽ đây nó còn chẳng đại sôm ao miền cà trồng thịt giạt nàng nông ngày ní nhom cả nhà tham khơi
cái cam thì bẩm bùa nâng lọ na tụ bay mình đôi nơi bờ tây phum mi tụ bay mình đôi nơi bờ tây chít khang dương bàn tay giang hậu na cơ dương rẻ xa bàn nơi bờ bay ni tùm niêm tùm loa nơi bùa nâng hay chưa được xác cứ khmên để bàn chồ màu cằn phết bạp bị chia bạp bị chết nơi khôn của Phật sát na này nhiệt nhôm chia nạp chia ba này có là bọt nịa để trâu buồn ấy miền hoặc việt na là o bỏ chiêng nè ở miền cồn bùa bỏ nè hạt ấy bàn tham lực làng bản ní phần nhôm xem là ở miền cồn bùa có bán ở chùa ruộng này hao nát cái dương bán ăn là một tình niệm bồn rằng hao nát còn nếu buồn ấy chỉ côn chỉ trao chỉ mùi bao dương đà dương có cua tại sao bài chất trì o cho muối nẹt để trở buồn hai đệ tham tha nẹt đại miên côn búa miên đây thảo phục mà đài nấn đại miên phật vesna là o ta sai cài lên trên nẹt để ở miên côn búa nó nơi trăng nà nơi trăng bịa mùi nồng Phật sát na nâng lục bà bịa tha tia diệt Phật sát na xây tới tia diệt nhôm tia diệt nít bà tha nẹt tổ tu mô rõ đọ Phật sát na chẳng nẹt đề miên côn búa nẹt đề miên sạch nhiệt búa nẹt đề miên chạy búa nâng nẹt nông ạ nông bộ Phật sát na tha chế nẹt tổ tu mô rõ đọc bộ Phật sát na rư tam phía xa bà lấy tha chế tì diệt nâng prai máu tha nẹt tổ tu mô rõ đọc thma xông rụm lực rương mùi khlây tê áo nhiên nhôm bàn sở bài chật tha hát ấy bàn còn tờ miên cồn buôn nâng khlây tê chế tì diệt nây bộ Phật sát na vì bố nâng nông sở mai mùi đài bởi Phật tử sát na bàn còn lòng tới chiêng bì rùi chân nắm nông sở mai bởi bà thăm như sao đã à sao mà hà ri nơi bởi tế hình đi bà chọc bón dân hào bởi tế hình đi cảm ơn bởi bà thăm như sao nếu bà ông chí Phật tử sát sở nức chân nào dân anh dì thay chí ạ kia Phật tử sát sở nức bà thăm mùi rùm nông cảm ơn bọn ban co sang bị chặt đầy bầm bay mơn buôn phan bị chặt đầy ốt tư chủng phuộc bị thua bị vì nấy bầm bay mơn buôn phan và thầm mặc hàn ở cha nó nhớ ở cha mình tên hay mình trầm tập phần nắng bọn ban ốp vật tham thầm nông cách ca đo sầm khăn cứ tạ thể dễ sinh kê gì nì là người tạ thể dễ sinh kê gì nì đại cầu ắt thập đại phi bồ bá, bệ thề ra mùi ông bệ niệm maha mâu kali phật tai sát thề, lâu chi bát thông bát thiền song nêu bệ nô riệp chấm, cơ na, đón tàu bệ bồ bá tham về sau miên ca ôp bát tham miên ca lẹ bằng riệp sấm bát lẹ bằng trọp sấm bát, bệ chỉ trọp nè bệ chỉ trọp bồ chìa bệ Phật tử sát na giang sầm pa âm chấn ạ bà ông chọn bàn bà ông chọn bàn pịa nâng ạ chọn bàn pịa tha chìa nịa tổ tu mô rõ đọc bệ Phật tử sát na chìa tì diệt nây bệ Phật tử sát na lâu có bà ba thăm nê sáu có tờ thoai bằng công lô mì cha mà ha mô kê li bọt tay sạch thê nâng ạ tờ thoai bằng công thà bó bệnh lô mì cha đo chùm ra ân ta nhóm bậc cả đàn na để ban chui ở bậc tham tru trung tạ tự dễ sinh kê diệt ni ở bậc tham co sang bậc chật đây ở tư chủng pua bệ thô phẩm bay mơn buôn phan bậc tham bậc khăn phẩm bay mơn buôn phan bậc chật đây nấng ta nhóm bậc cả nam ai miên chúa mô thà chỉ tê diệt này bậc Phật tử sát na hay rừ nơi bên ông bậc đại chế côn nhiệt nhóm Phật bà ra sát từng lại bề mặt hà mộc kỳ bất tài sát thế lai tha ắt bàn thế ắt bàn thế maha ri bảo vệ maha ri mật bàn thế
hay bán bê nông ạ ra bà thăm mê sao xua từ tia thả cho thơ mách đầm bay ở khai tới chỉ tia giết này bà Phật Sát Sà ở khai tới chỉ tia giết chỉ nịa từ tuôn mô rõ đọc bà Phật Sát Sà bán bê nông bê mà hà mô kỳ lì bọt tài sật thê nâng lô tha toa tài mà hà bọ bích ạ nửa nhát ở côn chôl tự bu ăn nhát ở côn từ sang ba bị chia ông phải sang bị tia chia chia sang mà nay được chia bị khóc anh đứng bàn ái mà hà bỏ bớt đứng miên cho tha chia tia diệt đây của Phật Sát Sna ai miên cho tha chia niệm từ tu một đoạn của Phật Sát Sna miên vị thị bòn mũi đỏ thâm nhóm bòn ấy đằng ấy nhóm bòn bẩn cho khan để xây mà bòn cho khan để xây mà bọn bị cho khăn để xem mà nâng phứ mùi khai chẳng khăn ông là dễ bê mùi khai nâng nhau mau ngày na có bàn bởi bà dương đạc phạm phí tháng ngày ai nhiệt nhóm khắc nâu chung ngay mau ạc bàn là vua là ca nghe tới chú liệt mau ạc bàn hãy chôn cáo dương bà rõm phí ca chơi mau tràn bếch ai có tiệt tại bờ dương prapel mùi khai nhiều khác cơ thắng dù đã chạm bẹ cả đà ta chạm từ nhiều khác thắng chạm trọng ngôi chạm từ nhiều khác từ giờ hơi từ chấn cứ chắc ni chân tới ăn sơ chừng yên thế nhiều chừng ăn sơ chừng yên thế hai nhiệt nhóm còn miên đầu ca ban chơi mau trầu ruộng nắng cướp ni ở đài đôi sông chùm riệp tham pre về hia bờ dương ní cứ mình miên bị ná chia mà cha đặt mục tề nhôm, bề về hia vật bờ xa xa cả đà cha nâng nhiệt nhôm từng o khné nâng ấy cứ chia mà cha bề về hia, bề bờ nhôm mà rồi chăn nằm à, là mà rồi thì chăn nằm chăng mà rồi riết còn mà cha bề hia nâng này, pram rồi riết còn mà cha bề về hia nâng này chăng à lời nấy bề hia dưng krong chlong, bề cho khăn để xem mà chăng thế cứ xong anh nhiệt nhôm mà cha bề về hiền từng ngọc nền nước máu chồ ruộm chòng bòn ai bàn cướp cướp nền bồ đập toàn đấy nhôm đập toàn đấy là ngài sôm ạ nam mô tịnh ni ở chòng thọt ru bả thọt đó ắt kết lôi kết y ở chòng khơi chớ ba ở khang mà lai à, thoát đó chẳng thoát đó, ạt kịch lưu kịch cãi đi. Nâng nhôm khá, kịch thật mà, bởi chào vật tạc ca vật nâng, kịch thật mà nâng miên vây chùm nạ. Đào phê mau chuốc, ạt chồng chưa đi, dạy ý, mê tạ đăng, lục ta chăn thật cho nạc mênh một lần. Hào lục ta. À, lúc ta tạm biệt nơi mình và chuẩn tập tại xăm phẩm bay cho năm nay nhầm xăm phẩm bay phần mơ máu đôi mà phây phì chẳng nhầm là mến đó nhầm mến đó